que acabó con los dinosaurios. Todos los en el periodo escolar. Hizo que los dinosaurios desaparecieran. Y entonces se extinguieron y algunos de ellos tuvieron que renunciar. ¡Aplausos a todos! Ok, en lo que la fogata termina. Ponle el micrófono, amiga. ¡Vámonos, todos manos arriba! ¡Aquí abajo! Boogie, boogie, boogie. ¡No se escucha! Échale, griten, échale, griten. Griten. ¡Vamos, vamos, Fernando, ya se la saben!